pom tij laug Ntsaum Lim thiab npawg Xwm nkawd, npawg Xwm tuaj saib tij laug Ntsaum Lim. Wow, neb yeej, Ntsaum Lim mas yeej pom pom yawg nyob hauv, tij laug Ntsaum Lim yeej pom koj nyob hauv Facebook na. Kuv mas kuv yeej tug fan mas raws koj thiab raws koj cov mus koj nim no ua ua no thiab na, yeej raws koj cov mus no thiab na. Ok, yog kuv kuj koj tseg daim clip kuv yeej saib koj thiab. Ok, ho nyob rau npawg Xwm mas ub ntev lawm lauj, ntshe twb ze 10 tawm xyoo los 20 xyoo no yog txij ntua li uas muaj YouTube los thiab txij ntua nej tau nim no tsis muaj CD lawm na, es cov YouTube no tawm los ces peb cov peb Hmoob ces pawv tag na yom. Ces tej tug yus kuj mus caum tau lawv hauv Facebook ces yus kuj tseem raws saib lawm yom, tab sis npawg Xwm ces yeej ncaj tias ze 10 tawm lub xyoo no los yog 20 tawm lub xyoo no kuv nyuam qhuav rov qab pom no xwb. Tab sis yeej tseem txawv tsis deb na, npawg Xwm mas tsuas yog yeej muab yawg cov plaub txiav lawm ces tsis tshua ua zes noog lawm xwb, tab sis tus neeg yeej tseem tsis tau laus. Ub, neb tseem zoo nraug li qub, npawg Xwm koj tseem zoo nraug li qub. Koj kuj yog ib tug neeg hais lus tas laus kawg. Tij laug Ntsaum Lim los tuaj nyob teb chaws no ces tej zaum koj lub neej nws muaj kev nyuaj siab yom, muaj kev nyuaj siab ces tej zaum koj thiaj li muaj voos le voos qhom me ntsis rau ntawm ntsej muag xwb. Tab sis tsis ua cas, tuaj nyob niag teb chaws no ces ua li kuv hais, cov txawj ua neej kuj txawj, cov tsis txawj ua neej ces nyuaj siab, nyuaj dab tsi los nyuaj tau na, txhob nyuaj siab uas sab txij nkawm. Nyuaj siab sab txij nkawm ces ua li kuv hais, tseev koj yuav noj qab npaum li cas los koj yeej kawg yuav laus li na yom. Rau qhov tias nyuaj siab sab txij nkawm ces yuav tsum yog yus yog tus xub tso lawv no mas thiaj li, tiam sis lawv tus xub yog tias lawv yog tus xub ua rau yus ces tus mob yog yus, tus nyuaj siab yog yus, tus laus sai los yog yus. Nej twb pom cov txij nkawm uas tej zaum tus txiv nim no cia li mus tham niam nkauj mos ab es ua rau tus niam nws cia li teb ntog kiag mob xoj luav mob xoj rauj kiag los kuj muaj. Ho tej zaum tus niam cia li teb mus deev kiag hluas nraug es tus txiv ntshe qab ceev faj li na yom, es tus niam cia li mus tham kiag tau hluas nraug na, los yog khiav raws kiag hluas nraug lawm. Es nim no tus txiv mas thaum ntej mas tib tug rog rog plhu liab ploog yom, tus niam raws kiag hluas nraug khiav kiag tham kiag hluas nraug, tib pliag ntshis li ob hlis peb hlis xwb ces nej pom tus txiv los yuag npaum nkaus kuv no na. Kuv yuag yuag li no mas tsis txhais tau hais tias kuv poj niam khiav, tab sis tsuas yog kuv mus exercise tas li thiaj yuag xwb os. Ces nws zoo li ntawd na. Mas peb txoj kev nyob lub teb chaws Amelikas no mas yuav nyuaj siab dab tsi los tau tag nrho, txhob nyuaj siab rau sab txij nkawm. Leej twg yuav qhuas npaum li cas los qhuas los, noj cam hais tias koj yog tus xub tso lawv mas koj thiaj li nyuaj thiab los nyuaj tsis heev. Tab sis yog lawv yog tus xub tso koj ces kuv yeej hais ncaj hais tias kawg yuag na. Ok, rau qhov ntawd los mus kuv kuj pom uas dab tsi neb los tham txog ib qho tuaj nyob social media no na yom, es muaj ib co neeg uas lawv pheej tuaj comment phem phem rau yus na, thiab ib co lawv pheej tuaj cem cem yus no na yom. Nyob social media no no ces ua li kuv hais, nim no tau siab loj xwb na, rau qhov hais tias muaj tej tug tib neeg mas ua li kuv hais na, koj tsis tau ua li cas rau nws li los nws pom koj xwb ces nws yeej xob txwm ntxub koj li lawm no yom. Ho tej tug mas feem coob na, tab sis tsis ua li cas, koj tuaj nyob social media no mas li kuv hais, 100% na, tshuav 10% rau 20% no lawv tsis nyiam koj xwb ces koj mus tau deb na. Tab sis nej pom li ib txhia lawv tuaj nyob social media no yom, 100% no na es muaj 20% lawv saib lawv xwb los yog nyiam lawv xwb, ho 80% yog cov tsis nyiam lawv ces nej nyob mus los tsis zoo dab tsi thiab. Rau qhov tias yus nyob pais los koj txawm nyob pais ntev los lawv yeej tsis xav saib koj. Ces ua rau koj cov view nws tsis nce, ua rau koj tej channel tej los nws mus tsis tau deb ces ua ib ntus ces koj ntog lawm xwb tiag yom. Mas txhais tau hais tias cov peb tuaj nyob tsis hais kuv los yog nej sawv daws na, peb cov tuaj tuaj nyob rau saum social media no mas li kuv hais, muab piv xam tias peb yog ib phaum tuaj nyob kiag na, peb yog ib phaum tuaj nyob es peb li 10 leej na yom, 10 leej tuaj nyob na, tsuas muaj li ob leeg los ib leeg nws thiaj nrov tau xwb. Ho dhau ntawm yim leej rov qab hauv ces lawv yeej nrov tsis tau thiab lawv mus tsis tau deb. Mas tsuas muaj li ib leeg los ob leeg thiaj mus tau xwb no yom. Nej muab xav tias nyob rau nyuam uas peb los mus ua view nyob hauv Facebook na, thiab nyob rau nyuam uas peb ua YouTube no na yom, nej muab xav li no xwb mas, nej sim xav tias tib neeg ua coob tag npaum no yom, tam sim no ces tus loj tus yau tus laus tus hluas los lawv yeej ua view tag li lawm na, tab sis mas ua cas feem coob ho mus tsis tau. Qhov feem coob lawv mus tsis tau ces ua li kuv hais, ib, siab me, ib, siab me, Yus ua ib daim video pais mas tsis xav kom leej twg tuaj comment cem yus li, tsis xav kom leej twg tuaj comment phem li, xav kom lawv hais zoo zoo rau yus xwb no ces tus no mus tsis tau, kom nej to taub li ntawd. Qib thib ob yog yus yog ib tug neeg yus tsis muaj laj lim tsis zoo, yus tsis muaj kev tham, yus tsis muaj uas qhov tham es kom lawv kawm tau thiab yus ua qhov kom lawv ho coj mus siv tau rau lawv lub neej pem ntej thiab no. Ces thaum koj tuaj thaum ib pab coob coob li no li, kuv muab piv txwv li tias peb ua view tom Facebook yom. Tam sim no mas cov niam tsev txiv tsev cov laus cov hluas mas lawv yeej sawv tuaj mus ua view Facebook tag li lawm. Ces tam sim no ces kuv hais ncaj kiag hais tias li kuv hais, ces yuav tsum koj siab loj xwb, yog koj tsis siab loj koj ua li ib daim ob daim video lawv tuaj mus comment cem koj no, koj tam sim chim rau lawv, koj tam sim mus muab lawv block tawm, koj tam sim mus muab lawv cem no ces koj ua li no ces ua txog thaum kawg ces koj cov fan nws pawv tag lawm. Tab sis piv xwv li hais tias koj ua ib daim zaj video lawv tuaj comment, yog lawv tuaj comment tias yog cas koj tham ruam luaj li, tiag tiag yus yog tus tham ntse, nws yog tus tuaj comment mas nws yog tus ruam na, rau qhov hais tias nej sim muab piv xam li ib tug tuaj comment rau nej tias koj tham ruam luaj li, koj sim kom nws los tham me, nws tham tsis tau li koj tham. Xyov nws los txog saum no, xyov nws puas kam nyob ntawm lub koob thaij, thiab xyov nws puas txawj tham. Mas kuv yeej ncaj tias peb cov tuaj nyob social media no mas yog leej twg txawj tham thiab leej twg txawj muaj tsis ces lawv yeej caum koj saib coob dua thiab lawv yeej saib yus coob tshaj na. Mas nqe thib ib tshaj plaws ces yog siab loj, nqe thib ob tuaj ces li kuv hais, nim no nej cov tuaj comment phem phem uas tuaj cem cem na, mas nej yuav tsum txawj comment thiab no, nej yuav tsum txawj comment, nej yuav tsum txawj uas nim no tuaj cem lawv thiab, mas lawv thiaj li xav tias ua thaub koj yeej ntse os no. Ho nej tuaj comment, nej comment 10 leej no na, nej comment tib lo xwb na. Piv xam li tias nej tuaj comment rau thaub A no los nej comment tias ua cas thaub no tham ruam luaj li yom. Nej mus comment rau thaub B los nej tias ua cas yawg aib pog no tham ruam luaj li. Nej mus comment rau thaub C los nej tias ua cas yawg no tham ruam luaj li yom. Nej comment tib lo los xwb ces txhais tau tias nej ruam tshaj cov lawv peb cov tuaj tham saum no na, kom nej to taub li ntawd. Mas yog yus comment mus cem lawv mas yus mus, thaub no mas yus comment cem li no, thaub tod yus ho mus comment cem li pem lawm no mas tej zaum lawv muab saib los lawv saib saib los. Nej twb pom ib tug Facebook uas kuv muab tua lawm na yom. Tus Facebook uas nim no uas nws pheej nyiam tuaj mus comment cem tib neeg coob coob es tso zoo nkaus li nws daim profile no yog nws tso daim niag duab los yog daim niag dab tsi rau xwb na. Kuv tsis qab lawm na yom, es kuv muab nws tua kiag lawm na. Ces tus Facebook ntawd mas nws tuaj comment mas nws cem tib co lus qub xwb, kuv twb pom cov niam tsev txiv tsev lawv muab coj los pauj phauj rau saum no lawm yom. Tus Facebook na, tus Facebook no kuv tsis qab nws npe, tab sis kuv muab nws kaw kiag na. Tab sis nws rov qab mus qhib ib tug tshiab, tab sis nws tsis kam tuaj comment rau kuv lawm, rau qhov tias nws paub tias nws comment ntxiv ces nws yuav ya tsis muaj duab ntxoo na, ces nws tsis comment tuaj ntxiv lawm. Ces nws tuaj comment kuv twb pom nws mus comment rau coob coob tug mas nws comment zoo ib yam nkaus xwb. Ces tus neeg zoo, yog nws tus neeg zoo li no ces lawv tuaj comment rau koj zoo li no ces lawv txhais tau tias lawv ruam na, lawv ruam lawv tsis ntse na. Es kuv muab tham li ntawd rau nej cov tuaj comment, tsis hais tuaj comment rau kuv los comment rau lwm leej lwm tus yom. Yog yus pom xeeb tuaj comment rau luag ib daim video twg lawm mas yus comment daim no, mas yus comment li no, tiam sis daim tod yuav tsum comment txawv, sau kom txawv no lawv thiaj li paub hais tias yus yog ib tug neeg ntse na. Ho yog thaum twg yus comment li qub, yus comment li qub, comment li qub xwb ces lawv yeej paub tias yog no ces yog nej sim kom tuaj tham kiag me, tham tsis tau ib lo tseem ceeb, tham pem tham nrad, xyov nws tham tham los xyov nws puas paub xaus thiab. Kuv hais rau nej, nws tham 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 tham, xyov nws puas paub tias nws tham dab tsi li thiab, ces nws tham txog thaum kawg ces nws twb tsis paub xaus, nws tham tham txaus nws cia li sawv nws lawm thiab los kuj muaj na. Ces kev tuaj nyob social media no mas ua li kuv hais rau sawv daws, ib, yus yeej tsum siab loj siab dav. Qhov thib ob tuaj ces ua li kuv hais rau coob leej coob tug, yog lawv tuaj comment, yog tus twg muab comment nws phuj dhau lawm, es koj ho tsis xav cia nws ua koj phooj ywg thiab tsis xav cia nws saib koj los muab nws block tawm xwb. Ho cov tuaj comment es koj pom tau tias yeej tseem siv tau no los cia nws nyob nws, rau qhov tias lub tham mab das peb tuaj nyob social media no ces yeej muaj tus nyiam koj tus ntxub koj na, ok. Mas tsis plhawv fem os, kom nej nkag siab tias peb ua neeg nyob nws tsis plhawv fem na, tab cuag li tus president kiag xwb los niam txiv pej xeem twb tseem ntxub tag npaum no na, ces kev peb tuaj nyob social media no ces nws txawv tsis deb qhov ntawd. Ok, es qhov no yog qhov kuv muab coj los tham txog qhov tias ntawm qhov uas Tij Laug Ntsa Lis thiab Npawg Xwm nkawd tham txog qhov tias muaj ib co neeg pheej tuaj comment cem cem nim no npawg Tij Laug Ntsa Lis na yom. Lub tham mab das, rau qhov tias peb ua neeg nyob no mas peb ua neeg nyob no peb Hmoob no na yom, mas yog thaum piv xam li hais tias koj lub neej zoo lawm na, es yog ib nyuag txeev tes koj cia li poob rau txoj kev txom nyem no yom, ces tha mab das na lawv yeej tias yuav tsis txim txiaj li ub li no li ub li no yom, lawv yeej hais li ntawd. Tiam sis peb ua neeg nyob taws tsau tsis pom tom ntej li tej laus hais, lub neej ces xuas dub li luag cam npog qhov muag xwb. Ces ua li kuv hais, yus pom lawv zoo li ntawd los yus txhob mus thuam lawv, yus pom lawv zoo li tod los yus txhob mus hais lawv thiab. Yus tsis paub xyov hnub twg yus zoo li pem zoo li nrad. Tiam sis txawm li cas los kav liam na, nyob social media no ces siab loj xwb. Qhov no ces yog qhov uas koj thiaj mus tau deb xwb. Nyob social media no ces siab loj, txhob tsim pom, tsim cog paj xwb ces koj thiaj mus tau deb na. Es qhov no yog qhov kuv muab tham pem ua si rau peb sawv daws.